Andan keyinki mesele urmatlı bir tuğanlar vitir namaz. Bu cumhur alımdardın pikirinde sünnet muvakkada, Hanefi mezhep boyunca vacip, farzga jakın. Ya ahlel Kur'an avtiru fe innallaha vitrun yuhibbul vitra. Ey Kur'an eyleri, vitir namaz okugula. Hudayım özü жалгыз, vitir namaz jakşı göröt. Hudayım özü жалгыз, tak. Jana tak namaz jakşı göröt degen vitirge bolungan targib Abu Davud rivayet kılıp sahihte bergen hadiste gelet. Başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselam aytat, bu hadiste da Abu Davud rivayet kılat. İnnallah amaddakum bi salatin ve hiye hayrun lakum min humurun na'am. Allah subhanahu wa ta'ala sizlerge bir jakşı namaz berdi. Oşol namaz sizlerge kızıl töödөн dagı jakşıraak deydi. Kızıl tö Arap uçurunda Peygamberimizin doğrundagı adamlardagı bar en kımbat baylık bolgon. Kızıl tö degeni bul jana at kötörgüz, nar tö bul çoң tö degen söz. Bul en çıdamkay, kötörsöň jük sen taşıp barat, kaçsan kaçıp kete turgan en kımbat una tö bolgon. Anın jünün alasın, anın sütün alasın, anın tölün alasın, kaçsan jetkiribeysin, kuusan jetesin. Jana 40 gün göçen su içpey jüre bere turgan töөнүн эң чыдамкай кызыл төө деген ушул кызыл төөдөн жакшыраак болгон bir намаз. Бул деген канча дүнүйө топтобу, ошол топтогон дүнүйөңүн бардыгына мына ушул сен окуй турган витр важип жакшыраак намаз. Вахиял витру فَجَعَلَهَا لَكُمْ فِي مَا بَيْنَ الْإِشَاءِ وَبَيْنَ طُلُوعِ الْفَجْرِ. Sizlerge uşunu kuptan namazdan keyin jana bagımdatка чейинки убакытка калтырып койду дейт. Урматтуу bir туугандарым, ошол витр важип намазга, андан сырткаркыногу нафил намаздарга, пешимден мурда, пешимден кийин асырдан мурда, шамдан мурда, шамдан мурда 2 рекет намаз бар. Ханафи мазхаб боюнча бул макру. Анткени намаз кеч калып калбасын дейт. Бирок имам өзү 2 рекет нафил окуп аткан болсо анда кошулуп окуй бергенден иншалла ziyanı tibe turmatlı bir tuğandarım. Andan sırtkarı misal üçün asırdan murdağı dağı var. Bizde bul Orta Asya'da bul mesele iş kaçpaya kalgan. Egerde iş kaçpaya kalgan amal kılınmaya kalgan. Orusların uağında balkim suz bolup ketip bir kitapterde gelet. Bul kandayça Rahimallah imra'an salla qablal asr arba'an. Hazreti İbn Umar rivayet kılgan hadiste İmam Ahmet Abu Davud Tirmizi rivayet kılat. Kimdeki asırdan murda 4 reket okuy turgan bolsa Kuday Taala öz ırayımın aldı deydi. Demek asır namazdan murda, asır namaz okulganга çeyin gel 4 reket mustahap namaz okuy turgan bolsoň Kuday Taala sen öz ırayımın kuchagına algan bolot. Alem Hazreti Ali aytat Peygamber Aleyhisselam aytkan okugan enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kana yusalli qablal asr rak'atayn. Alem başka bir rivayette İmam Ali aytat bul hadis Ahmet Abu Davud Tirmizi İbn Huzeyme rivayet kılan hadiste 2 reket okugan dep. Demek 2 reket 4 reket degen rivayatta 4 reket okugan 2 rivayet amal kılуу degen urmatlı bir tuğanım. Nafil namazların içinden en ele küçtüğüsü, en ele mınday bir hiç kaçan kaltırбай turganı bul oşol janagı bagımdat namaz 2 reketi. Maliki, Hanbali, Şafii mazhaplarda saparga çıkkanda oşol sünnet namazda taştalat deydi. Bирок ошолорду дагы багымдат 2 рекет сүннөт ташталбайт. Ханафи мазхаб боюнча сапарга чыкканда сүннөттөр ташталбайт урматтуу бир тууганым. Бирок сафардабы, хазардабы өтө зарыл иш болуп, өтө кышчалыш болуп калып, убакыт тар болуп калган учурда сапарда эмес экенине карабастан сүннөт намаздар калтырсаң болот, бирок эзели парз намазды калтырган болбойт. Милицияларга, мисалы иштеп аткан жерде, же болбосо врачтарга, доктурларга, же өтө иш күчөп калгандарга, же бир муфтийге фатва берсе адамдар күтүп отурса, бул намаз окуп отурган болсо, кичине окшошпой калат. Urmatlı bir tuğandarım. Oşon üçün kolumuzdan kelişince şu nesillelerge amal kılsa Kuday Taala barыбызга inşallah jakşılık beret.